Een van harte goedendag. Elvin Roosveld als woordvoerder van president Chandrika Persat Santokhi in deze aflevering van het programma Tori fu a Wiki. U heeft dit programma even moeten missen vanwege de onregelmatige agendering vanuit de regeringsraad, maar toch u si fiti fu hervat, meki wan doorstart en tyari kon na fesi de dingen die de afgelopen week zijn gebeurd, maar ook de besluiten die zijn genomen tijdens deze regeringsraad. U si fiti fu tyari den besroiti fu a wiki na en fesi kon ook tu, omdat un no ben tyari den besroiti kon, en wantu besroiti teki san de falek belangrijk. In een aflevering disi fu Tori fu a Wiki hebben we geen communicatie gemaakt met de man van de straat fu di a ten ben syatu, maar we willen u beloven dat vanaf tra wiki a Tori fu a Wiki e go a strati baka fu taki nanga den Srananman fu di a communicatiedienst e snapu fesi communicatie en communicatie na wan tweerichtingsverkeer. Tapu a regeringsraad san hori na en fesi, dan wantu sani ben tyari kon na fesi, pe san un sabi leki PIU namlak ben psa, en wan deadline ben de san Sranan ben mus hali tapu 8 juli 2022. Sranan du san a ben mus du, president Chandrika Persat Santokhi grijp in, pe a sreka den sani san ben mus sreka, en dan now un e go doro go miti a tra punt. Wan clusterteam fu minister bestaande uit de ministers fu Financiën, Planning, ROM, BISA, Justitie en Politie, sa luku a jaarverslag fu Centrale Bank fu Suriname 2019, en kisi wan mun fu sorgu tak' a jaarverslag disi strukturu bun, en fu sorgu tak' fout no de ini a jaarverslag, ma tak' a informatie san e tyari kon ini a jaarverslag kan tyari go doro na a raad fu minister, en dat a regering kan luku san na den issue san abi den aandacht fanowdu. Ook tu is er gesproken over specifieke richtlijnen met betrekking tot concessies. Un sabi a udu tori, a gowtu tori, tin degedege de ini a tori dati, maar a regeringsraad e tyari kon na fesi tak' specifieke regelgeving mus kon drape. Un e luku tapu a tori ook tu, tak' wan sani e kon san un e kari a anticorruptiewet, en a no now a tori dati de tapu talmenti, ma a de bun fu a regering srefi kisi a info, sortu wan fu den gezagsdragers san mus prati info, sortu info den san mus prati, zodat a no tak' wan minister bigin nanga bedrag A fosi en carrière, en dati a eindig na en carrière dan a bedrag Z. Ma dati no e gelde wan gi den minister, a e gelde doro gi ala sma tapu spesrutu rang fu a regering disi. Tak' un mus luku pe yu e bigin, en yu beginpunt no kan de tumsi fara fu yu eindpunt, noso sprake kan de fu oneigenlijk verkregen middelen. En dati a regering disi taki tapu wan falek transparant manier, un mus man leg vast san yu abi now, san yu abi dadelijk. Wan clusterteam fu den minister bestaande uit ROM, AWJ, Arbeid, Werkgelegenheid nanga Jeugdzaken, Volksgezondheid nanga Justitie en Politie, o go luku now tapu korte termijn san kan du fu den dringende noodzakelijke acties san mus du met betrekking tot a pistori fu kwikdamp. Ala den gowtu opkoopcentrale ini Sranan abi wan pisi kwikdamp san e kon vrij, san e kon ini a atmosfeer. Sranan e behoort tot wan fu den kondre, wan fu den weinige kondre, eigenlijk yu kan taki dri kondre na grontapu san de carbon negatief, dati wani taki unu e produseri moro positief stof, unu e produseri moro zuurstof, leki san un e tyari tra stoffen kon ini a grontapu. We, terwijl un e kari unsrefi a 93% bosrijk kondre, un e si tak' tra fasi ini foto vooral a niveau fu a kwikdamp hei, en granlanti sa mus luku tak' hei, fa un kan saka a niveau dati, sortu speciaal instrument un poti go ini a birti, fa un tyari a bewustwording kon na a bevolking san den mus du, den wrokoman san de ini a sector disi, ala den sani dati un e luku fu di granlanti sabi tak' te un e taki about a pisi local content, libisma na wan pisi fu a pisi local content tu, en gosontu a versi tak' altijd te yu sreka a tan bun fu skin fosi siki kon, dan a e kosti yu minder en dan yu abi wan gezond bevolking. Dus wan clusterteam fu minister e luku a tori dati ook tu. A herstelplan fu EBS na wan bigi sani. Fu di vakbond srefi ABS srefi, Granlanti srefi de tapu wan lijn, tak' wan bunbun herstelplan mus kon, fu di a stroom san yu e verbruik, yu mus pai gi efficiëntie. Yu no mag pai gi sani san e go eventueel verkeerd na wan bedrijf. Dus Granlanti taki fu sreka a pistori dati, dan a herstelplan fu ABS mus kon in volle gang, zodat terwijl wi e luku tak' san na a stroomtarief, un kan kon tot wan stroomtarief san de werkelijk, san de eerlijk, san de fair go miti yu. Èn a subsidie san e kon, san de belangrijk, na tak' a subsidie dati kon tapu a juiste ten, na tapu a juiste moment. A tra pistori san un mus taki, na dati nownow de wantu gestrande passagiers de. Granlanti sorgu tak' den sidon nanga SLM directie, nanga Raad van Commissaris fu luku fa wi o tyari den sma dati kon baka na oso, èn den sma san de dya ini un lobi switi kondre, fa wi o tyari den sma dati go na ptata kondre baka. Wi e si tak' bun furu e psa drape, terwijl wantu vlucht de san e go gewoon go doro, den Curaçao vlucht, den sani dati e go gewoon go doro, ma tra sani de san no e waka tumsi switi, ma Granlanti e gi a dyaranti tak' den du ala sani san den man fu sorgu tak' den sma san strande kon hesibiten na kondre, èn den sma san de dya go hesibiten baka na den lobi tan pe of den wroko presi. Watra, gosontu watra fu dringi. Dati na wan sani san de tapu a agenda fu a regering ook tu. Heinari nanga Paradise mus kisi gosontu watra, èn a pistori dati taki èn un kan pramisi un dati binnen afzienbare tijd a pistori dati o go zeti. Wan overeenkomst o go teken tussen wantu ministerie nanga Staatsolie Moksi Kondre, ministerie san o du en na ministerie fu Natuurlijke Hulpbronnen, a ministerie fu Financiën en Planning, Staatsolie o dyompo kon ini, nanga a uitvoerder fu a traject disi fu luku tak' san wi o du zodat hesibiten a bron disi seti. Ini a kader fu public-private partnership, wi e luku tak' tu spesrutu sani de san teken nownow de. Parkeergarage, drie tot vier verdieping parkeergarage, dati e kon. Want wi e si tak' te yu e rij ini Sranan, parkeerplek na wan pikin moeilijk sani fu feni na spesrutu presi. Wan tra sani san de a pasi e kon, na wan veerverbinding tussen Paramaribo nanga Commewijne. Want a no kan de so tak' iniwan sma abi fu meki gebruik fu a broiki. Kande son sma de san wani taki, ei, ma mi wani libi mi wagi na abrasei of mi wani libi mi wagi na foto. Dus a veerverbinding e luku nownow de tak' fa wi o tyari den voetganger nanga den sma san de tapu fiets, san de tapu brom, fa wi o tyari den sma dati go hesibiten na abrasei fu a Sranan liba. Te un luku a tori fu SLM un tyari kon na fesi, den Srananman san strande o go. Nanga wan tra tori de, a kriboi tori san un wani taki nanga unu, na a tori fu a BTW. Vakbond o de vertegenwoordigd ini a pisi kruderi san o kruderi fu BTW. Fu di BTW o go na DNA, dan a wetgeving o rond af, zodat a invoering van BTW kan de wan feit. Fosi dati bigin, Granlanti sidon nanga den vakbond. Un sabi tak' den vakbond de vertegenwoordigd ini san wi e kari a tripartiet overleg. Pe iniwan sma, iniwan onderdeel fu a samenleving, disi Granlanti, den sma san e seti wroko, den wrokosma, dus den werkgever, nanga den sma san e wroko, dati na den werknemer, san de vertegenwoordigd ini den vakbonden, de ini a tripartiet overleg, zodat te Granlanti teki besroiti, a no e teki den besroiti en wawan, ma a e kruderi den besroiti nanga iniwan sma san de onderdeel fu a proces disi, dati na a tripartiet overleg. Wan sani san no ben sidon tumsi bun, na a pisi tori fu a 8% san ben dyaranti ini a loonsverhoging fu den wrokoman. We un wani taigi tak' wan bun boskopu de. Granlanti abi bun furu respeki gi a tripartiet overleg. Èn te Granlanti gi en wortu, na wan wortu san a e hori. Granlanti gi en wortu tak' a 8% verhoging e kon. Èn onderhandel go doro gi tra sani, ma 8% dati na 100% a seti. Vanaf baka juli a 8% dati o bigin pai, o bigin pai. Dus un wani meki sma sabi tak' a dyaranti san Granlanti gi, Granlanti o hori en na en wortu, èn a pisi tori dati o bigin pai vanaf baka juli. Èn vakbond taki ook tu tak' hei, kon un luku fa un kan du en, gi un a garantie zodat un kan go baka na un achterban, dan un taigi den tak' san no seti, èn a pisi tori dati o kon. Aan het einde van het gesprek van de president en het clusterteam van ministers met de vakbond spreken wij de heer Armand Sunder. Heer Sunder, goedendag. Goeiedag, heer Roosevelt. Hoe heeft u dit gesprek met de president en het clusterteam ministers en het onderhandelingsorgaan ervaren? Nou, als positief, omdat de onduidelijkheden die er waren aan het begin, die zijn bijna stuk voor stuk duidelijker geworden. Het enige vraagstuk is nog onze zorg dat te maken heeft met de aanpassing van de elektriciteitstarieven. Omdat we weten dus dat dat inflatoir gaat werken, enerzijds, maar in de tweede plaats dus dat het ook, hoe dan ook, voor een deel van de wrokomans gaat betekenen dat het hun koopkracht gaat aantasten. Maar belangrijk is dus dat de president heeft aangegeven ten aanzien van de BTW, dus dat het is aangepast, weliswaar. En ik heb bijna de indruk dus dat hij toegaf, dus dat dat overleg niet van tevoren is geweest. Maar dat wat er in het tripartietakkoord staat over de 1 juli aanpassen van de belastingschijven, dat hij daar geen enkel probleem mee heeft. En dat betekent dat het gewoon doorgaat. Een andere zaak waar er onduidelijkheid over bestond, was de 8% plus regeling. En de president heeft duidelijk aangegeven dus dat het land krap zit, maar dus dat dat nog steeds geldt. En dus dat onder meer de minister van Financiën moet nagaan wat voor mogelijkheden er voor die plus zijn. En in de tweede plaats moeten we kijken hoe wij wat er bereikt wordt als akkoord, hoe het gespreid wordt naar juli. Dus overal kunnen we zeggen dus dat dit een goed gesprek is geweest. Hoe staat het met de participatie van de vakbond bij het tripartietoverleg? Is daar duidelijkheid over? Ja. Kijk, de vakbond heeft vanuit het tripartietoverleg gezegd dus dat wij binnen een week met de president wilden praten over een x aantal punten. En die punten zijn hier vandaag besproken. En dat betekent dus dat wij de komende maandag weer naar het tripartietoverleg gaan. En de president heeft ook heel duidelijk benadrukt dat wat er in het tripartietakkoord staat, dat dat uitgevoerd gaat worden. En daar zijn we zeer content mee. Kunnen we spreken van een bestendiging van de arbeidsrust dus? Dat bepalen de wrokomans. Het is zo dus dat wij dus naar de achterban gaan en zeggen dus dat de hoofdpunten, dat die besproken zijn. En dus dat dit het resultaat is van het gesprek met betrekking tot de hoofdpunten. Is er anders nog iets wat u hieraan zou willen toevoegen, heer Zunder? Ja, wat we daaraan toe moeten kunnen toevoegen is dus dat wij hopen dat hetgeen we hebben gesteld over het grote probleem in onze samenleving, dat is produceren, faciliteren. En de president heeft onder meer aangegeven dus dat de beschikbaarheid van wrokomans een probleem is. Dus wij zullen moeten gaan kijken in hoeverre wij ook een bijdrage kunnen leveren om de mensen te motiveren om aan de slag te gaan, trainingen te volgen, zich beter te laten opleiden. En dus dat er dan wel, laten we zeggen, mogelijkheden zijn voor het vergroten van de werkgelegenheid, vooral in de particuliere sector. Minister Mahendru, portefeuille arbeid zit bij u. Hoe heeft u dit gesprek ervaren? Wel, dit gesprek heb ik als zeer positief ervaren. Ik ben iemand die altijd zegt van dialoog, samenwerking en participatie zijn noodzakelijk in Suriname om concrete resultaten, concrete doelen te bewerkstelligen. Dus ik was zeer verheugd met dit gesprek. Het is een openhartig gesprek geweest in een zeer constructieve sfeer. En ik denk dat we toch wel goede afspraken hebben gemaakt om een aantal zaken te realiseren. Minister, er is ook aangehaald dat er een vrij groot aanbod is wanneer het gaat om personeel richting de overheid. Maar dat aanbod tref je niet wanneer je kijkt naar de particuliere sector. Hoe zal de regering, of wat zal de regering doen om deze transitie te bewerkstelligen? Wel, ik zal de komende weken zal ik wat gesprekken voeren met sectoren van de economie. Ik ga het bedrijfsleven uitnodigen om met ons te komen praten, zodat we toch wel kunnen nagaan van wat de specifieke issues zijn die ervoor zorgen dat vacatures niet gevuld kunnen worden. We zullen daarbij ook kijken naar een aantal factoren die van invloed hierop kunnen zijn. Maar het is bekend dat veel mensen op dit moment toch wel de overheid prefereren als werkgever, omdat men ervan uitgaat dat men bij de overheid toch wel grotere zekerheden heeft dan bij het bedrijfsleven. Dat is iets wat we toch wel middels voorlichting moeten gaan ombuigen, omdat je toch wel personeel nodig hebt in de meest productieve sectoren van onze economie om te helpen de economische groei van het land te bewerkstelligen. Dus het is een issue welke de aandacht heeft van het ministerie, maar ook van de regering, want het is een klacht die tegenwoordig steeds meer veelvuldiger wordt gedeponeerd bij de regering. Is niet een klacht die vreemd is of alleen in Suriname van toepassing is. We weten dat ook andere landen, zelf ontwikkelde landen, moeite hebben om bepaalde vacatures te vullen in de private sector. Dus er is iets gaande wereldwijd, wat ook zijn impact heeft op Suriname. Minister, er is als laatst nog gesproken over de 8% die de ambtenaren nog te goed hebben en de aanpak daarvan. Wat kunt u ons daarvan vertellen? Wel, de regering, de president, sorry, heeft het onderhandelingsorgaan gevraagd om met de Raad van Bestuur aan tafel te gaan zitten om te praten over deze aanpassing die moet plaatsvinden. Dat zal dan op korte termijn gebeuren. De instructie is gegeven, dus het moet nu uitgevoerd worden. So granwanti e luku fu tyari a verlichting ini sma portemonnee, kon steeds moro krosbei fu sma, zodat sma sabi taki hei, disi nen, un no abi fu krasi un ede, un no abi fu stress. Granlanti e kon un tegemoet. Uiteindelijk a presi pe yu mus firi en ini yu saka, yu o go firi a verlichting. Want granlanti de bezig bun furu e wroko tapu a macro-economische, den bigi sani san mus seti. Ma terwijl granlanti e wroko tapu den bigi sani, en dati na a grasi san e gro zodat a asi kan nyan, a asi no mag fu dede. Dus pe a bruya bruya ben de even taki ma sani e kon moro diri, en pe granlanti e suku fu eigenlijk a sani gersi wan karate feti toch, yu e hori dya, yu e hori dya. Want terwijl yu de bezig e luku, dan benzineprijs ini grontapu e opo, dan wan oorlog e de drape, e weri un ede toch. Terwijl den sani dati e psa, yu mus man tan libi, yu mus man tan survive, en granlanti e tan wroko fu tyari a verlichting kon moro krosbei ini yu saka. Nanga a nyunsu dati un kon na kba fu tori fu a wiki. Tra wiki un de baka, mi e taigi, un o meki wan stinga fu wroko bunbun samen nanga a bevolking fu go teki den sani san e kwinsi fu go gi antwoord san un leki regering de verplicht. Un teki un ini lobi, bika a boskopu altijd na lobi. Alvin Roosveld, woordvoerder van de president. De volgende week zijn we er weer met een gloednieuwe editie van Tori fu a Wiki. Thanks for watching.